Ну, дийцина дуккха а дара, делахь доцца ала лаьара суна, 44-й годехь, 7 шо, 8 шо долуш ву со, цхьаволчун Сразу память. Фамилия, извини, сразу кто, откуда, сколько лет? Извини, что меттахваьккхина. Эльмурзаев Хусаин Магомедович ву со. Ага, ага. 1938 года. Юрт Ӏаш. ВаллахӀи, Ӏаш ву, постоянно ву. Ишколехь хьехархо, историк по образованию. И белхаш бина ву со. 44-й год суна дика дагадогӀу. 15 минот хан а елла, оха юьрта чохь мел долуш долу жима, воккха, бер, шадерг а арестовать даьккхина, февраль баттахь, 21 йолчу хенахь. Оцу меттехь лаьтташ, оцу буьйсанна санна чӀогӀа деана, хӀинца тахана деанарг санна ло деана а долуш, адам догӀа муха ца догӀу, цхьанна валар тӀе кхаьчна бацара и бала, хӀо ерриг а республике ду, и нохчий-гӀалгӀайче кхаьчна. Цкъа а диц ца ло суна. Ӏуьйранна 10 сахьт даьлла хан хир яра иза, и адам буьйса а яьккхина, шолгӀачу дийнахь Ахьмад, Кхийриг Ахьмад олура цунах, цуьнан ваша а вина, чӀир йолуш вара иза, хӀо валар тӀехь. Витийта нах бахча, цара цу дош ца луш лаьтташ, оцу Ӏуьйранна вордан тӀе хьала а ваьлла, чӀогӀа мохь а тухуш, оцу массо а адамна хӀо валарчуьра ара мел даьккхинчунна дӀа а хозуьйтуш, таханлерчу дийнахь хӀара вайна тӀехӀоьттинарг шен вешин чӀирал деза ду, ша и шен и ваша вийнарг вуьту ша аьлла, витча. Эцу меттехь кхин цхьа ши мо а, иштта и чӀир йита а юьтуш, махках бевлира. И цхьа пример яра. ШолгӀа, элира ахьа, и санна долу хӀума вайн нохчийн долуш долу гӀиллакх. Муха масала къийсам а хуьлуш, дӀа а, са а тохара хилла леттачу меттехь цхьаъ вера нисделла, тӀекхойкху чӀир ма йолу цунах, кӀехьарвала гӀурт-кх. Оцу махкара дӀа а ваьлла, дӀа а вахана кхечу пачхьалкхе. Чохь Ӏаш зуда иза, зуда гӀуммагӀа иза нисъе хилийтахь суна, ламаз оьцур дара аса аьлча, зудчо ара а валий, эцахь вайн, хаза йовха хаьа вайн, аьлчахь, суьйранна хилла иза, Ӏаржлуш хенахь. Делахь зуда сака а яьлла, аса и верах уьш къонахий боцурш, цуьнан вежарий иза дацара хьуна. Уьш миччахь кхочур болуш нах бара хьуна. ХӀоттае суна гӀуммагӀа аьлла, ма вайтахь со ара аьлча, цо деш долу къамел оцу хенахь цига кхача а кхаьчна, кора кӀелахь лаьтташ хилла вукхун вежарий. Кхо деш долу къамел хезачаьрга чу а баьхкина хьаккхина. Деш долу гӀиллакх шен, ша йинчунах куралла деш вац иза зудчунах. Эцу метте чу а баьхкина, цуьнан маж а эшна, корта а баьшна. Таханлерчу дийнахь схьа тхан вешин меттана кхо цӀа ван пурам ду хьуна. Шена и бакъо еллешшехь, царна хьалха гӀолла ца лела, кхечу юьрта а вахана, цигахь шен бен бина ваьхна. Иштта и хӀуманаш ду вайн нохчийн. ТӀаккха оьздангалле, гӀиллакхе, собаре. Оцу кхаанах кхочуш хӀума дан а дац. Мел чӀогӀа оьгӀазвахана саг валахь, мел чӀогӀа шена вас йинехь, цуьнан цхьа жимма собар хилахь, йоӀарш хӀуттур вац иза. А вайнехь и собар ду, оьздангалла ду, гӀиллакх ду. Собаро чӀогӀа бехк мел хьуьсин. Собарех лаьцна, действительно. А хӀинца хӀара стаг хӀайн кхул тӀаьхьа кхин собар кхачаман аьлча минотехь, эццахь хийла цхьа, хийла оцу стагехь и собар тоьар а тоьарна, хаза хӀуманаш ду-кх вай дийнан нахехь. Туху ду. Хьусен, хьайн дагадагӀахь цхьа цунах лаьцна алахь. Ну, цхьа Ӏарбийн киса ду иза. Зуда ма ялийнехь, шо далий, жима саг деша вахана, ткъа и дешар доьшуш 25 шарахь деша дезаш хилла иза. ЦӀа вирзина, цӀа вогӀуш, 25 шо даьллачул тӀаьхьа, цӀахь зуда а, нана а, иштта бита-бита ма вахана иза. Цхьана воккха саг волчуьнга чу вирзина, новкъа вогӀуш, буьйса яккха, йишчахь, сенгара вогӀу дӀа а схьа а хаьттичахь, ша дешна вогӀуш ву. Мел дукха дешна, 25 шарахь деша лелаш. Коьртаниг хӀун ду, хьекъал ду я собар ду, аьлла хаттар дина. Окхо хьекъал ду аьлла, Ӏилма ма Ӏамийна кхо. Ахь кӀезиг дешна аьлла, юха вахана, кхин 5 шарахь дешна, 30 шарахь дешначул тӀаьхьа цӀа вогӀуш, хӀинца собар карийна шена аьлла. Веана цӀа кхаьчча, цӀа веачахь, нана а дӀаяьлла, зуда-м къуьнга хьоьжуш Ӏаш ма ю. ХӀара шайн чу ца воьдуш, лулахошка а вахана, царна а 30 шарахь вицвелла. ХӀун деш ду, дӀа а схьа а лулахой хаьттичахь, яла ма йиннехь дукха хан ялале, и зуда шен майрачуьнга хьоьжуш, шу деша воьдучара дӀавахана вайна. Аьлла, хӀара шайн суьйранна корах чу хьаьжчахь, Ӏуьллуш зуда а го кхунна, маьнги тӀехь юххехь Ӏуьллуш саг а го. Шен цӀера тӀехь маре яхана-кх аьлла, чу а вахана, и веша, и зуда, и еша, шен и хӀоьттичахь, шен карийнарг собар ма ду аьлла, иза лулахошка а вахана, буьйса а яьккхина, Ӏуьйранна, церан лулахоша ала ма аьлла, цуьнан вина кӀант ву, и дӀавахана шо даьлла. ХӀара и зуда а цуьнга хьоьжуш Ӏаш. Шен кӀанти зуди долчу чу а вахана, вахар кхин а дӀахьаьхна. Иза далийна масал ду иза, собар ду кхузахь коьртаниг. Хьекъал а оьгӀаз ма вахана, дӀадоьду коьртаниг. Вайн нохчийн дуккха а хӀумаш ду, гӀиллакхехь ду, оьзда хӀумаш ду. ТӀаккха хьажа да, кхин верг лара. Даже оха вайн Нохчийчу веана, валлахӀи, вот, например, Александр Первый вуй, паччахь, и къийзан Ӏам тӀе а вуьгуш. Оха Нохчийчу массо а меттехь лела а лела, хӀинца вай болуш болу урам, Первомайский олуш болу урам, цуьнан цӀарах Александр Первый аьлла цӀе а туьллуш. Нохчаша, и дин дой олий вай, коврашкахь. Махках, вайн махках валац сопровождать деш, дӀа а вахийтина. Цул тӀаьхьа вайн ма хаьара, бомба ас кушка кӀел а кхоьссина, ю ма вирий иза. Вай и милла а валахь, паччахь валахь, хьаша валахь, цунах жоп луш, махках а воккхуш лелла ду вай. Ну, вайца герз дахьаш веанчул дуьхьал а доьрзу кхой вайн болуш ницкъ. И хӀун ду? И дера ду цара лелош дерг. Шайн йижарий, вежарий, шайн дай-махка сий ду. Вай цхьаьна сий къуьйсуш дацара, я цхьаьна хӀума оьшуш дацара. Ну, хьало арара муьлш бу а ца хууш. Ӏарбий бу, я жуьгтий бу, я кхин бакъ долу къам ду а ца хууш, вай къаьмнаш къастош дац. Вайн яккхий машин чу а баьхкина, цара вайн дуьйцуш долу хабарш а, еччул ватий, вайна оьшуш яцара. Делахь и санна дерг нисдала ду. Нисло.